party abang ke kam klem rapet. Lapen alanglitum nangchekroidunlo, Sixth Schedule constitutional right aru political power kedo-an ke vek nangji. Ante sir, Karbi Anglong Regional Party atum komane lamthe nangpidun nangcherapdun? Pini arni an ke avelang, lake alam non aphi si damjilang. Badu le vang pusita nanglitum accept lo? Oh, regional party atum ke cherap nang, pulote nelitum ke denglo. Lapen hala mo pen ningje-etlo, la ukokji ke kali ke la abang. Lapen ilitum mo pen pulo ke di, 90% mud plaster ahem saisi. Lapen sakori ta pipe di, lahai hui an ta nelitum lake government pen nelitum klem rapetpo lake, lason klem kapeklem longledetji aphan ke, lain. Accha, isi alam sir. Nangchekroidunji pusi nangkechak-etlo. Ke laso along nanglitum ta latum along chekroidunpo ke? Chekroidunpo. Ke laso akam keklemji abidi abang koson nanglitum pen keklem? Keklem rapet ke hala assembly along, parliament along kechedan rapet nangji mati di. Ilitum ke MP ta inutvetji. Alanglitum akerap pen pete nang halatum nang support dunde te itum sungkrungji. Lapen alanglitum ke regional amonit pulo mati di. Regional dak amonit pinak alanglitum ta. Lasi alanglitum aphan ke ilitum ke dak pen kat nangkipidun nangkipo abang ke, labang ke kipo amatsi henodaklo labang ke. Latum seta lapu pura la council a level an thu ke hedi, lake ilitum tribal atum aphansi lake pichakpo. Alanglitum nangchekroidun labang. Non kevangji election ke te alanglitum abang dak Karbi Anglong pen nangchedan undet, nangthudundetlo lapulo ma, mate? Nangthudundetlo. La MP election kadokave nangthudundetlo, ilitum alongsi nangrapdunlo. Lapen alanglitum pulo, akaprek atum nangpapithurdun longledetji aphan ke nelitum bor-ipo pusi nangchechak alanglitum. Seta isi alam, alanglitum akhei atum pen labangso along chedondunji ma ladak kedo atum? Thurdun longledet pulo tangte. Alanglitum chedondunpo la indigenous atum ke hedi, indigenous pulo, ladak regional dak kedovek atum ke hedi, lake nangchedondunpo ke. Seta la Bongo Sena ta hopi ne halatum ke lake nangkroidun, alanglitum ta kroikre, nelitum ta kroikrelo latum. এই খবৰটো কেলে দিছপুৰে গম নাপায়? আৰু তেওঁলোকে কৈ আছে চাৰিওফালে আনন্দই আনন্দ, চাৰিওফালে সুশাসন চলি আছে। ইয়াত আজিলৈকে অৰ্থনৈতিক অৱস্থা কাৰ্বি আংলঙৰ বেয়া কিয়? ইয়াৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ জীৱন ধাৰণৰ মানদণ্ড ইমান তলত কিয়? শিক্ষাহীনতাৰ কাৰণে মানুহে কিয় থাকিব লগা হৈছে? বিদ্যালয় নাই, পকী বিদ্যালয় হোৱা নাই। সেই ডিজিটেল ক্লাছৰুম এইটো সুদূৰ কৰা হয়, এইটো কল্পনাৰো আঁতৰত। ৰাস্তা ঘাটৰ অৱস্থা নাই, ৰাস্তা এনেকুৱা ধৰণৰ। মন্ত্ৰীৰ ঘৈণীয়েক পত্নীৰ যদি চিনেমা শ্বুটিং কৰিব লগা হয়, তেতিয়াহে ব্লকৰ ৰাস্তা বনে। এইটো হ'ল কাহিনী। এয়া হ'ল দৃষ্টিভংগী দিছপুৰৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহৰ প্ৰতি। এইবোৰ কথা ক'বলৈ গ'লে তেওঁলোকে বেয়া পায়। আমি আমাৰ অসম জাতীয় পৰিষদৰ এইটো দায়িত্ব, অসমৰ প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ সম অধিকাৰ, সম মৰ্যাদা আৰু সম উন্নয়ন। ইয়াত কোনো এইটো ভেদভাৱ কৰি, ভেদভাৱ তেওঁলোকে কৰে, দিছপুৰে কৰে, মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কৰে, মুখ্যমন্ত্ৰী মন্ত্ৰীয়ে কৰে। আমি সকলো মানুহৰ অধিকাৰৰ কাৰণে, ইয়াৰ ভালৰ কাৰণে আমি যুঁজিম, এইটো কথা দিছোঁ। এইটো আমি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহৰ অধিকাৰ, ইয়াৰ মৌলিক বিষয়সমূহৰ সমাধানৰ কাৰণে, নিষ্পত্তিৰ কাৰণে আমি আৰু ৰিপৰ্ট।